Udah ki di supermarket. Ada sayang, ada di hatimu. Buka formasi. Oke, oke, oke. Jalan. Perkenalkan nama masing-masing. Kiringi matu Pak Ramang. Penyelesa, penyelesa. Artis mana tuh, Pak, penyelesa? Sudah ada kanan lesu. Ah, dua kali balik. Slogan PKK, aku hatinya PKK. Tegak, gerak. Sukses, gue. Tegak, tegak. Maju. Jalan. PKK, Kelurahan Pajalesang. Arawati. Punya, le. Variasi di sini. Pelan-pelan, pelan-pelan. Yolo, eh. Pak Meter, daster ini segala macam. Weh, Pak Desa. Maka Pak Desa. Napik ke pada sini. Apa tak keleting? Abu meni foto itu, Nak. Tadi orang lagi mau mata kurang kau, eh. Siap, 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 luar biasa. Lanjutkan perjuangan. Are you ready? Yes, ready. Jerry, saudara. Siap berkompetisi. Oto, oto, oto. Wah, ini kagak aja. Wah. Iya, nah, tuh. Iya, nah. Mana pute, ada pute bolongnya. Bentar, ya. Monrina roto. Palabo ni roto. Satu kali cekrek, dua kali cekrek, pencuri cantik banget. Oh, kali Betty. Kali, kali. Betty nih ya. Loppona dia Betty. Tar magoyang, tar magoyang, tar magoyang. Kami dari Bapak mana? Hormat. Gerak. Berhenti barisan. Jalan. Ya. Yolo, yolo, kasih.